Evo, subotno popovdne, pri Bautku se opet peče klub korone viruse. O, evo da vam pokažem kako se to peče proti koncu. Evo, krampirček je končan. Evo, kako lepo se diši, čvrči. O, oti moja podpeka. Lepa svinjska pečenka, pleče svinjsko. Evo ti, to je upečeno. Pogledajte. Evo ti. Koronavirus nam ne pride do živega. Pa dober tekom želim.